Ko hoku hingoa ko Palōfesa Naua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu hono kotoa ʻi he efiafi ni ki heʻetau polokalama ko ia laukonga ʻo e uike ko eni. Pea ʻoku ou laveʻi pē ʻi he taimi lahi, lolotonga e lele ʻetau polokalama, ʻoku motukia mai ʻa ʻeku hū ko ia, pe ko ʻeku connection ko ia ki he Facebook ko ē, pe ko e page Facebook ko ē ʻaʻaku. Pea ʻi he taimi ʻoku hoko ai e palopalema ko ia, ʻoku ʻikai ke u toe hanga ʻe au ʻo tāmateʻi ʻetau polokalama. ʻOku hokohoko atu pē ʻa e polokalama he ʻoku ʻi ai e feituʻu ʻe ua ʻoku ʻave ki ai ʻetau polokalama ko ia ʻi he uike. ʻA ia ko e ʻuluaki ko e Facebook, hangē ko ia ʻoku mou anga maheni mo ia. Pea ko hono ua, ʻoku ʻave ia ki he YouTube. Pea ka ʻi ai leva ha taimi ʻoku motukia ai ʻa e Facebook, te ke lava lelei pē ke ke ʻalu ki hoʻo YouTube, pea ke taipeʻi pē koe ʻa e page ko ia ʻa e Hunuaki Nālalafu. Pea te ke lava ke ke mātaʻia ai ʻa e vitiō ko ia ʻoku ʻikai ke ʻasi atu ʻi hoʻo Facebook. Ko ia ko e kiʻi fanongonongo pē ia mo e fakamanatu kiate kitautolu. Naʻa mou siʻi pehē ʻoku ʻikai ke ʻasi atu he Facebook, ʻoku ʻikai ha feituʻu ia te ke lava ke ke ʻalu ki ai. ʻI heʻene pehē ʻoku hounga e faingamālie ʻoku ou maʻu ʻi he efiafi ni, pea ʻoku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻe fai ki ai ha sio mo ha vakai ki heʻetau fetalanoaʻaki ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau talanoa ki he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 94 ki he vahe hono 97. Pea ʻoku tō ʻa e fakamamafa ko ia ʻo e laukonga ʻo e ʻaho ni, mo e tefitoʻi tokāteline ko ia ʻe ua te tau talanoa ki ai, ʻi he vahe 94, pea mo e vahe 95. Ko e ongo vahe ia ʻe tō ki ai e fakamamafa ʻo e laukonga mo e fakahinohino kuo teuteuʻi ʻe he kau faiako ʻi he uike ni. Pea hangē ko ia ʻoku tau anga maheni ki ai, ʻoku ʻomai foki ʻe he laukonga ia ha talateu ʻo fekauʻaki mo e ngaahi vahe takitaha ko ia ʻoku tau ako ʻi he uike kotoa pē. Pea ʻoku ou loto ke tau ʻalu ki he talateu ʻo sio ki ai, pea tau toki toʻo leva ha ngaahi veesi mei he ngaahi tefitoʻi tokāteline ʻoku fakaʻamu ʻa e lēsoni mo e laukonga ʻo e uike ni ke mahino kiate kitautolu. Ko e tefitoʻi fakakaukau fakaʻaoniu ʻo e ngaahi vahe ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻoku pehē, ko hono fakamoʻui ʻo Saione. ʻI heʻetau ngāueʻaki e foʻi lea ko ia ko e Saione, ʻoku lava ki ai ha ngaahi ʻuhinga kehekehe ia ʻo e foʻi lea ko eni. Te tau lava ʻo ngāueʻaki e Saione ki ha taha, pe ko ha fāmili, pe ko ha falukunga kakai, pe ko ha komiunitī mo ha kolo ʻoku nau loto maʻa. Te tau lava fakaʻaongaʻi ki ai e foʻi lea ko ia ko e Saione. Te tau toe lava foki ʻo fakaʻaongaʻi ʻa e Saione ki he kāingalotu fakalūkufua, hangē ko ha kāingalotu ʻo ha uooti, pe ko ha kāingalotu ʻoku ʻi ha siteiki. ʻOku tau lava foki ʻo fakaʻaongaʻi ʻa e Saione ko e ʻuhinga ko ha feituʻu fakasiokālafi. Tau ui e feituʻu ko ia ko Saione. ʻA ia heʻetau talanoa ko ia ki he fakamoʻui ʻo Saione, te tau lava ke fakaʻaongaʻi e ngaahi ʻuhinga kotoa ko eni ʻi he fetalanoaʻaki ko ia te tau fai ʻi he uike ni. Te tau lava pē ke fakaʻaongaʻi ia heʻetau nofo fakafāmili. ʻI he vā ko ia ʻoʻoku mo hoku hoa pe ko hoku uaifi. Te u lava ke fakaʻaongaʻi ia heʻeku nofo fakauōti mo ʻeku feohi fakakāingalotu. Te u lava ke fakaʻaongaʻi ia he anga ko ia e tuʻu ʻa e uōti ʻo fekauʻaki pea fakafehoanaki ki he ngaahi uōti kehekehe ko ia ʻi he siteiki ʻoku ou kau ai. Pea te u lava pē ke fakaʻaongaʻi heʻeku nofo ko ia ʻi he community pe ko e kolo ʻoku ou nofo ai. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ke ta hanga ʻo ʻiloʻi pea manatuʻi e fakakaukau ko ia ʻi he ngaahi talanoa ko ē te tau fai ʻi he efiafi ni. Ka tau hoko atu ki he lau ko ia ʻa e talateu, pehē ai: Naʻe fekauʻi ʻe he ʻEiki ʻa Mōsese ʻi he kuonga muʻa ke ne langa ha tāpanekale ʻo fakatatau ki hono fakatātā naʻe fakahā kiate ia ʻi he moʻunga. Ko e fekau naʻe ʻange kia Mōsese ʻi he taimi ko ia naʻa nau fononga ai ko ia ʻi he toafa, ko ʻenau taumuʻa tokua ke nau aʻusia ʻa e fonua naʻe talaʻofa ʻe Sihova maʻa e hako ko ia ʻo ʻĒpalahame. Pea lolotonga ko ia ʻa e fefonongaʻaki ko eni, naʻe fekauʻi ke nau langa ha tāpanekale. Pea naʻe ʻikai ke langa ʻa e fale ia ko eni, pe ko e fale fehikitaki ko eni, ʻo fakatatau ki he poto mo e ʻilo mo e tā palani ʻa e tangata. Naʻe langa ia ʻo fakatatau pea mo e sīpinga, pe ko e palani naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua kia Mōsese, ʻa hono ʻā, ʻa hono tupenu, mo e ngaahi meʻa kehekehe ko ia naʻe ngāueʻaki ki he tāpanekale ko eni. Pea mo e niʻihi ko ia naʻa nau hanga ʻo tuku hifo ʻa e fale ko eni kimuʻa ke fakahoko ʻa e fononga, pea toe fokotuʻu ʻa e fale ko eni ʻi he feituʻu ko ia ʻoku nau aʻu ko ē ki ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻe pau ke hoko ʻa e tāpanekale ko e senitā ia ʻo e nofoʻanga kemi ʻo ʻIsileli ʻi he maomaonganoa. ʻOku ʻuhinga ia naʻe tuʻu e tāpanekale ʻi loto mālie. Pea toki nofo takai leva ʻa e faʻahinga ko ia ʻe 12 ʻo e fānau ʻa ʻIsileli ʻo fakatatau ki he vahevahe ko ia naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ki he feituʻu ke nau nofo ai. Naʻe fakahoko e fekau ko eni kia Mōsese ke hoko ʻa e tāpanekale, pe ko e feituʻu ko ia ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua, ko e uho ia mo e ʻelito ʻo e nofo fakakomiunitī, ʻo e nofo fakafonua, ʻo e nofo fakakāinga, mo e nofo fakafeituʻu. Ke sio taha pea fokasi, pea sio fakamamaʻu ʻa e fofonga kotoa pē ʻo e fānau ʻa ʻIsileli ki he fale ko ia ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻOtua. Hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai ʻanenai. Fēfē leva hoʻo nofo fakafoʻituitui ko ia ʻa koe? Fēfē leva hoʻo nofo pea mo ho hoa, homo vahaʻa? Fēfē leva hoʻomo nofo mo homo kiʻi fānau? Fēfē leva hoʻo nofo fakauōti? ʻOku hoko nai ʻa e temipale, ʻa ia ko e tatau ia ʻo e tāpanekale ʻi he taimi ʻo Mōsese, ko e uho mo e ʻelito ia ho kiʻi fāmili, ʻa koe fakafoʻituitui, ʻa e uōti ko ia ʻoku ke kau ai, pea mo e siteiki ko ia ʻoku tau fakakaungātāmaki ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻI he taʻu 1833, naʻe fekauʻi ʻe he ʻEiki ʻa Siosefa Sāmita ke langa ha ngaahi temipale ʻo ʻikai tatau mo e founga ʻa e māmani, kae tatau mo e anga te u fakahā atu. ʻOmai ʻe he talateu ia ʻa e founga naʻe ngāueʻaki ʻe Sihova ko ia ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli ʻi he kuonga ko ia ʻo Mōsese. Naʻe fekauʻi kia Mōsese ke ne langa ha tāpanekale. Pea ʻikai ke hanga ʻe Sihova ʻo tuku ke tuēnoa ʻa Mōsese. Ka naʻa ne toe hanga pē ʻo ʻomai ʻa e sīpinga mo e palani ki he fale ko ia naʻa ne loto ke ngaohi. Ko e meʻa tatau pē naʻe hoko ʻi he taʻu 1833. Naʻe fekauʻi ʻe he ʻOtua kia Siosefa Sāmita ke langa ha temipale. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange kia Siosefa Sāmita ʻa e sīpinga ko ia, pe ko e palani mo e fōtunga ʻo e fale ko ia ʻe ʻiloa ko e temipale ʻo e ʻOtua. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Hangē ko e tāpanekale ʻi he feituʻu maunganoa, naʻe taumuʻa ʻa e temipale ke hoko ko ha senitā ʻi Ketilani. Ko e fakakaukau tatau pē naʻe ʻoange kia Siosefa Sāmita, ʻa ia naʻe ʻoange ko ē kia Mōsese. Ke langa ʻa e temipale ʻo hoko ia ko e senitā, ko e kamataʻanga, ko e uho mo e ʻelito ia. Tuʻu ia ʻi loto mālie ʻi he kolo ko eni. Pea toki langa leva e kolo ʻo takatakai pea mavahe atu ki tuʻa pea mei he temipale. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻI he ʻaho ni ʻoku ʻi ai ha ngaahi temipale ʻi he funga ʻo e māmani. Neongo kapau ʻoku ʻikai ke nau ʻi he uhouhonga ʻo hotau ngaahi kolo, ka ʻoku nau tataki kitautolu kia Kalaisi, ʻa ia ʻoku totonu ke hoko ia ko e uho ʻo ʻetau moʻui. Tau talanoa ki he kuonga ʻo Mōsese, tau talanoa ki he kuonga ʻo Siosefa Sāmita, pea aʻu mai eni ki hota kuonga, ʻo koe pea mo au. ʻOku ʻikai ke toe hoko e temipale ia ko e ʻelito ko ia ʻo e ngaahi kolo, tuku kehe pē ʻa Sōleki ni. Manatuʻi he taimi naʻe hanga ʻe Brigham Young ko ia ʻo fakatoka ko ia ʻa hono faʻu ko ia ʻo e kolo ko eni ko Sōleki. Naʻe faʻu ia pe langa ia he founga ko eni tau talanoa ki ai. ʻI he temipale ko ia ʻo Sōleki ni, ko e kamataʻanga ia ʻo e lauhala ko ia fonua ʻoku mau nofo ai. Ko e noa kātoa ʻoku tuʻu ia ʻi he temipale. Pea kapau te ke ʻalu fakaʻīsite mei he temipale, kamata leva ke taha, ua, tolu, ʻo ʻalu ki he lahi. Kapau te ke ʻalu fakauēsite, meʻa tatau pē ʻoku hoko, pe fakanoate, pe fakasaute mei he temipale. Ka ʻoku pehē e fakamatala ko eni, makehe mei Sōleki ni, ʻi he ngaahi fonua ko ia ʻoku tuʻu pea langa ai e ngaahi temipale ko ia ʻa e siasi, ʻoku ʻikai ke hoko ia ko e uho ʻo e kolo ko ia. Ka ʻoku totonu ke kei hoko pē ia ko e uho ia mo e ʻelito ʻa e moʻui ko eni ʻa taua fakafoʻituitui ʻo e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ke hoko ia ko e uho mo e ʻelito ʻo e tamai pe ko e husepāniti. Pea meʻa tatau pē ki he uaifi pe ko e faʻē ko ia ʻo e fāmili. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Neongo ʻoku fōtunga kehekehe ʻa e temipale takitaha, ka ʻoku tau ako ʻi loto temipale, ʻa e sīpinga fakalangi tatau. Kapau te ke meʻa atu ki he ngaahi temipale ko ia ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi māmani, ʻoku ʻikai ke pehē ko e foʻi sitaila, pe ko e foʻi pēteni, pe ko e foʻi fōtunga ʻo e fale ʻoku nau tatau ʻi he feituʻu kotoa pē, ʻikai, nau kehekehe. ʻI ai e ngaahi temipale ʻoku lalahi ange. ʻI ai e ngaahi temipale ʻoku toe iiki ange. Pea leva fakamatala ko ia ʻetau talateu, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ia ʻa e faikehekehe pe ʻoku lahi, pe ʻoku talotoloto, pe ʻoku siʻisiʻi. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ko e meʻa ko ē ʻoku tau ako ʻi he ngaahi temipale ko ia ʻoku lalahi, ngaahi fuʻu fale lahi, meʻa tatau tofu pē ʻoku tau fakahoko ʻi he fanga kiʻi fale ko ia pe ko e temipale iiki. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ko ha palani fakalangi ke fakafoki ai kitautolu ki he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻoku fakahoko ko ē ʻi he ngaahi fale tapu ʻo e ʻOtua. Ko ʻetau ʻalu ki ai ke akoʻi pea fakamanatuʻi kiate kitautolu ʻa e palani ko ia ʻa e ʻOtua ke lava ke tau toe foki hake ʻo nofo ʻi hono nima toʻomataʻu. ʻI he ʻaho ko ia te ne toe hāʻele ʻangaua mai ke maʻu koe pea mo au. Hoko atu e talanoa ko ia ʻa e veesi. ʻOku tokoni e ngaahi ouau mo e ngaahi fuakava toputapu ke fakafehokotaki kitautolu kia Kalaisi. Tā ko ʻetau ʻalu ki he ngaahi fale ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi ouau ʻoku fakahoko ai. Hangē ko eni, ʻoku ʻi ai e ouau ʻo e fufulu. ʻOku ʻi ai ʻa e ouau ʻo e papitaiso ki he mate. ʻOku ʻi ai ʻa e ouau ʻo e maʻu ʻenitaumeni. ʻOku ʻi ai ʻa e ouau ʻo e sila ki he taʻengata. Ko e ngaahi ouau ia ʻoku fakahoko ʻi he ngaahi fale tapu ko ia ʻo e ʻEiki. Pea ʻi he ouau takitaha, ʻoku ʻi ai e ngaahi fuakava ʻoku tau fai fakafoʻituitui pea mo e ʻOtua. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha husepāniti mo ha uaifi kuo sila ʻi he fale tapu ʻo e ʻOtua, ʻoku toe ʻi ai leva mo e ouau ʻo e sila mo hono fuakava, ʻa ia ʻe fiemaʻu ke na tauhi kinaua ki ai, ʻa e motuʻa tangata pea mo e finemotuʻa fefine, ʻa e ongo mātuʻa. Pea ʻoku hanga leva he ngaahi ouau ko eni, pea mo ʻetau tauhi pau ko ia ʻo e ngaahi fuakava ʻoku ʻi ai, ʻo fakafehokotaki kitautolu kia Sīsū Kalaisi. Pehē ʻe ʻEletā Bednar, taha ʻetau kau ʻaposetolo, ne hanga he ngaahi meʻa ko eni ʻo haʻi, paini koe kia Kalaisi. ʻO ʻikai leva ke tau toe fekuki pe faingataʻaʻia tokotaha pē, pe tokoua pē ʻa e husepāniti mo e uaifi ʻi he ngaahi palopalema ko ia ʻo e moʻui ko eni. Ka ʻoku toe ʻi ai ʻa e tokoni fakalangi ko ia kuo haʻi kitautolu ki ai, makatuʻunga ʻi heʻetau tauhi ʻa e ngaahi fuakava ko ia ʻoku ʻi he ngaahi ouau ʻoku tau fakahoko ʻi he fale ʻo e ʻEiki. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e talateu ki he meʻa hono hoko. Ua, ko hono fakamālohia hotau ngaahi fāmili, ʻo ʻikai tatau mo e founga ʻa e māmani, ka ʻi he sīpinga ʻoku fakahā mai ʻe he ʻOtua. ʻUluaki ena ʻoku talanoa ki ai, ko hono ua eni. ʻOku fakamālohia ai ʻetau nofo fakafāmili. ʻO kamata pē ia mei he husepāniti pea mo e uaifi. ʻOku kamata fakafoʻituitui foki ia. He ʻoku ʻi ai foki ʻena hū fakafoʻituitui ʻanaua ʻi he kamataʻanga, teʻeki ke fai ʻena sila, ʻo maʻu hona ʻenitaumeni. Pea toki silaʻi leva kinaua ia ke na hoko ko e husepāniti mo e uaifi ʻi taimi pea ki ʻitāniti. Pea ʻoku ʻikai ke ngata heʻetau ʻalu ko ē ki ai ke fakamālohia fakafoʻituitui kitautolu. Ka ko e fakaʻamu, ʻe lava ʻe he fakamālohia fakafoʻituitui ko ia, ʻo ke haʻu ko ē motuʻa tangata mo e ivi ko ia, haʻu e finemotuʻa fefine mo e ivi ko ia, pea tokoni ia kia moua ke fakamālohia ʻa hoʻomo nofo mali. Pea kapau leva ʻe fakavaʻe ʻo fefeka ʻa e nofo mali ko ia, ʻe lava leva ke ope atu, pea afuhia ʻa e fānau ʻe he ngaahi lelei pea mo e ngaahi tāpuaki ko ia. Te u kiʻi talanoa eni ki he anga ko ia ʻo e ngaahi vahe. 94, 95, 96, 97. Neongo ʻoku tuʻu e vahe 94 ia ʻi muʻa ʻi he ngaahi vahe ko eni, ʻi heʻene fakahokohoko ko ia fakataimi, fakataʻu mo fakamāhina, ʻoku totonu ke hū mai ʻa e vahe 94 ia he ʻosi ko ia ʻa e vahe 97. ʻA ia ʻoku totonu ke tau pē ʻo 93, pea tau tomuʻa ko e 95, 96, 97, pea toki 94. ʻA ia ʻe pehē ʻetau fetalanoaʻaki ko ia ʻi he ʻaho ni. Te tau kamata tautolu ia mei he vahe 95, pea tau fakaʻosi ʻaki ʻa e vahe 94. Ka te u ʻoatu e ngaahi ʻaho ko ia naʻe ʻomai ai e ngaahi vahe. Vahe 95 naʻe ʻomai ia ʻi Sune ʻaho 1, 1833. Vahe 96, Sune ʻaho 4, 1833. Vahe 97, ʻAokosi ʻaho 2, 1833. Pea vahe 94 leva, ko e ʻAokosi ia ʻo e taʻu 1833. Fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke ʻomai ai ha ʻaho. Ka ʻoku ngalingali naʻe ʻomai ia hili ʻa e vahe 97, ʻo fakatatau ke fakahinohino ʻa e kau tangata ʻatamai ia ko ia, pe ko e kau sikola ko ia ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Makatuʻunga ia ʻi he ngaahi tohi noa, makatuʻunga ia ʻi he ngaahi pepa naʻa nau maʻu ʻo ʻiloʻi ai ko e taimi ia naʻe ʻomai ai ʻa e vahe 94. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai, te tau tomuʻa talanoa tautolu ʻi he vahe 95. Ko e vahe 95 ʻoku ʻomai ai e tefitoʻi tokāteline ko eni pehē, ʻoku fakatonutonuʻi ʻe he ʻEiki ʻa kinautolu ʻoku ʻofa ai. Pea ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo valokiʻi ʻa kinautolu ko ia ʻoku ʻofa ai. Ko e vahe 95 ia. Pea te tau talanoa leva ki ha kiʻi puipuituʻa ʻo e vahe 95. Naʻe maʻu eni Sune ʻaho 1 ʻo e taʻu 1833. Ka kapau te tau hanga ʻo manatuʻi heʻetau lēsoni ko ia naʻa tau situʻa mei ai, ʻi Tīsema 27, 28 ʻo e taʻu 1832, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā kia Siosefa Sāmita ʻa e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 88, pe ko e fakahā ʻoku ui ko e Louʻōlive. Pea naʻe ʻi he fakahā ko eni ʻa e tuʻutuʻuni mo e fekau ke nau langa ha fale ke ui ko e fale ʻo e ʻOtua. Pea naʻe fai leva ʻe Siosefa Sāmita ʻa e tohi ki he kau taki ko ia ʻi Mīsuli. Manatuʻi ko e taimi ko eni ʻoku ʻi ai leva ʻa e headquarter ʻe ua ʻo e Siasi. Taha ʻoku tuʻu ia ʻi Mīsuli, pea taha ʻoku tuʻu ia ʻi Ketilani. Pea ʻi he tohi ko eni naʻe ʻoatu ai ʻa e fakamanatu ko ē naʻe fai ʻe he palōfita ke langa ʻa e temipale ko eni. ʻE aʻu mai ia ko ē ki Sune ʻaho 1, 1833, ʻoku teʻeki ai pē ke ngaungaue ʻa e kau taki ia, pe ko e kāingalotu, ke nau hanga fakakakato, pe talangofua, pe fakahoko ʻa e tuʻutuʻuni ko eni naʻe ʻomai pē mei he ʻOtua. Pea fakatotolo ko ia ʻa e kau tangata faihisitōlia ʻo e Siasi ko eni, ngalingali naʻe ngaahi ʻuhinga kehekehe naʻe fakatoupīkoi ai ʻa e kāingalotu ke fakahoko ʻa e fekau ko eni. ʻUluaki, naʻe ʻikai ke feʻunga ʻenau tui. Naʻe ʻikai ke nau hanga nautolu ia ʻo māʻusia ʻa e ʻuhinga mo e taumuʻa naʻe fiemaʻu ai ʻe he ʻOtua ke langa ʻa e fale ko eni. Kimuʻa ke ne hanga ʻo ʻoange tāpuaki ko ia maʻa e kāingalotu, fiemaʻu e ʻEiki ia ke langa ha fale. Ko e sitepu ʻuluaki ia. Ko e langa ha fale ke fakahoko ai e ngaahi tāpuaki ko eni. Ko hono ua, naʻe masiva angoango e kāingalotu. Tau talanoa eni ki he taʻu 18, 32, 33. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa feʻunga ia he nima ʻo e kāingalotu ke fakahoko ʻaki e ngāue ko eni. Ko hono hoko, pehē fakamatala e kau tangata ko eni, hangehangē naʻe ʻikai ke mahino lelei ki he kāingalotu mo e kau taki ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo ʻi ai ha fale ke ui ko e fale ʻo e ʻEiki. Naʻa nau ako pē nautolu he Fuakava Motuʻa ʻo ʻiloʻi naʻe ʻi ai e temipale ai. Naʻa nau ako he Fuakava Foʻou ʻo ʻiloʻi naʻe ʻi ai e temipale ai. Naʻa nau lau he Tohi ʻa Molomona ʻo ʻiloʻi naʻe langa ha temipale ai. Ka naʻe ʻikai pē ke nau ʻilo nautolu ia pe ʻe langa fēfeeʻi, pe ko e hā koā e meʻa ʻe fakahoko ʻi he fale ko eni hili ʻa hono langa. Ko e ngaahi ʻuhinga ia tokua ʻoku pehē ʻe he kau tangata ʻiloʻilo, naʻe fakatuotuai ai ʻa e kāingalotu ki hono langa ʻo e fale ko eni. ʻA ia ʻoku ʻasi atu ko ena ʻi hoʻo saati ʻoku mataʻi. ʻI he ʻuhinga ko ia, naʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ai e vahe 95. Ko ha fakatonutonuʻi, pe ko ha valokiʻi ʻo e kau taki mo e kāingalotu, ke mahino pea mahuʻingamālie kiate kinautolu ʻoku fiemaʻu ia ʻe he ʻOtua ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e tefitoʻi moʻoni ko eni. ʻA e ʻuhinga ʻo e taimi ko ē ʻoku ne hanga fakatonutonuʻi ai ʻa kitautolu. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki he vahe ko eni. Ne fakatonutonuʻi e kau tama ko eni. Ne hanga valokiʻi e kau tama ko eni mo e kāingalotu. Koeʻuhi kuo ʻi ai ha tāpuaki ʻoku toe māʻolunga ange ʻoku tatali mai maʻa kinautolu. Tau lau pē ha ngaahi veesi mei he vahe ni. Veesi 2 ʻoku pehē: Ko e moʻoni ʻoku folofola peheni ʻe he ʻEiki kiate kimoutolu, ʻa ia ʻoku ou ʻofa ki ai. Hanga ʻe he veesi ʻuluaki ʻo ʻomai e foʻi fekau, pea ne ʻomai ʻuhinga ko ē ʻo e valoki mo e fakatonutonu, mo e folofola ko ē te ne fakahoko mai e vahe hono 95. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ne hanga ia ʻo fai ai e foʻi fakakaukau ko eni, ko e ʻuhinga ko ʻene ʻofa ko ia ʻi he kāingalotu. Ko ʻene ʻofa ko ia ʻi heʻene fānau. Ka ke te ha ʻuhinga ia naʻa ne fakahoko mai ai ʻa e fakatonutonu ko eni. Ko ʻene ʻofa ke fakamanatuʻi kiate kinautolu ke nau fakatomala, ke nau tafoki mei he hala ko ia ʻoku nau fou ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko kinautolu ʻoku ou ʻofa ai, ʻoku ou tauteaʻi foki koeʻuhi ke lava ʻo fakamolemoleʻi ʻenau ngaahi angahala. Talaange ʻe he ʻEiki ki he kāingalotu mo e palōfita mo e kau taki. Ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻoatu ai ʻa e vahe 95, mo e valoki mo e fakatonutonu ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻofa ʻuʻuʻu kiate kimoutolu. Tā ko e ʻuhinga ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e ngaahi meʻa ko eni. ʻIkai ke loto ke tauteaʻi tautolu. ʻIkai ke loto ke fakamamahiʻi tautolu. ʻIkai ke loto ke toe fakamanatuʻi kia koe ʻa e meʻa ko ē ʻoku ke fai. Talamai ʻe he ʻEiki, ʻoku ou ʻoatu pē ʻa e meʻa ko eni, koeʻuhi ko ʻeku ʻofa ko ia kiate kimoutolu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pehē ai. He ʻoku ou teuteu fakataha mo e tautea ha ha founga ke fakahaofi ai ʻa kinautolu ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē mei he ʻahiʻahi. Pea ʻoku ou ʻofa kiate kimoutolu. Tuʻo tolu hono anga ʻEiki ʻo ngāueʻaki e foʻi lea ko ē ko e ʻofa ʻi he veesi ʻuluaki pē. Ke fakapapauʻi ki ho ʻatamai pea mo au mo hoku loto mo hoku laumālie. Ko e meʻa ko ē ʻoku ne fai ko ē kia koe pea mo au, ko ʻene ʻofa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e lea naʻe fai ʻe Christofferson, ko e taha ia ʻo e kau ʻaposetolo ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko e taumuʻa ʻene lea ʻoku pehē, ko kimoutolu ʻoku ou ʻofa ai, ʻoku ou valokiʻi mo tauteaʻi. ʻOku ou kole atu kiate kimoutolu e kau fanongo pea mo kinautolu ʻoku nau muimui he peesi ko eni. Kapau ʻoku ke loto ke toe mahino lelei ange kia koe ʻa e tefitoʻi tokāteline mo e tefitoʻi fakakaukau ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu ke mou lau muʻa ʻa e lea ko eni naʻe fai, ʻa ia ʻoku maʻu ia ʻi he Liahona. Kapau ʻe tonu ʻeku maʻu ko Mē ʻo e 2011. Pea kapau ʻoku hala ʻeku manatu ki ai, pea ʻoua ke quote ʻe koe au ai, ka ko e ʻoku fakaofiofi atu ai pē, ka ʻoku ou tui moʻoni ko e Mē 2011. ʻOku ʻasi ai e lea ko eni. Pea naʻe pehē leva ʻe ʻEletā Christofferson ia. ʻA ia pē ʻoku ou hanga ʻo ʻai atu mei heʻeku telefoni ʻa e lea naʻa ne fai. Naʻa ne pehē ai, ʻoku ou fie lea ki ha tōʻonga moʻui mo ha founga ʻoku fiemaʻu ke tau maʻu kapau ʻoku tau loto ke feau ʻa e ngaahi ʻamanaki ʻoku fai mai ʻe he Tamai Hēvani. Pehē ʻe Christofferson, ko e foʻi ʻulungaanga eni ʻoku talanoa ki ai. ʻOku totonu ke tau maʻu. Pea kapau ʻoku tau maʻu, pea tau kumi ki ai. Kapau ʻoku tau loto ke tau hanga ʻo feau ʻa e finangalo ko ia ʻo e Tamai Hēvani. Tau sio ange pe ko e hā koā e foʻi fekau ko ia mo e ʻulungaanga ʻoku talanoa ki ai e tangata ni. Pehē ʻe ia, ko eni ia. Loto fiemālie ke tali ʻa e fakatonutonu, pea feinga foki ke maʻu ia. Te u lave pē au ki he foʻi veesi ʻuluaki ko ia vahe 95. Pea te u foki mai leva ke tau talanoa ʻi he lea ko ē naʻe fai ʻe Christofferson. ʻUhinga foki ʻa e tefitoʻi tokāteline ko eni ia kia koe pea mo au. Naʻe fai e fakatonutonu ʻe he ʻOtua ki he kau tama ko eni he taʻu 1833. Kāinga lotu, ta sio ange taua ki he faʻahinga fakatonutonu ko ē ʻoku fai ʻe he ʻOtua kia koe pea mo au he ʻaho ni. Pehē mai ʻe he ʻaposetolo ko eni. ʻA ia pē ke u toe hanga ʻo lau atu mei heʻeku telefoni. Pehē ʻe ia ia, ʻoku faʻahinga ʻulungaanga ko eni ke tau loto fiemālie ke tali ʻa e fakatonutonu, pea feinga foki ke maʻu ia. Meʻa ʻe ua. Ko e tau hanga ʻo tali lelei ʻi he taimi ko ē ʻoku tala mai ai ʻe ha taha, pe fakatonutonuʻi ai koe pea mo au. Ke ʻoua naʻa haʻu e foʻi fakatonutonu, pea kamata leva ke kiʻi hangē ʻoku kiʻi hai hotau suka ʻatautolu. Kamata ke ʻasi mai mo e kālava. Kamata ke fulufulu mo e fofonga. Kamata ke liliu mo e sio. Koeʻuhi tokua ko hano fakatonutonuʻi kitautolu. ʻI he lea ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻEletā Christofferson, ʻoku ʻi ai e ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku haʻu mei ai ʻa e ngaahi fakatonutonu ko eni. Ta talanoa taua eni he ʻaho ni, te u hanga ʻo tuku e 1833. Te u ʻomai ʻe au ia kia koe pea mo au he ʻaho ni. ʻUluaki, ko e fakatonutonu ʻoku fai mai ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku fai e fakatonutonu ia ko ia ʻi he taimi ʻoku tau lotu ai ʻo kole ko ē ki ai. Ko e taimi ʻe taha ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatonutonuʻi ai koe pea mo au. ʻI he taimi ʻe niʻihi ʻoku ta tangi hake, pea tuai hono ʻomai ʻona. ʻI he taimi ʻe niʻihi ʻoku ta tangi hake taua ia, mai ʻe ia e foʻi meʻa ʻoku kehe ia mei he meʻa ko ē naʻa ta kole hake. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku fakatonutonuʻi koe pea mo au ʻi heʻeta faʻa ako ko ia ʻa e folofola. He ko e folofola ʻoku ʻi ai ʻa e leʻo ʻo e ʻOtua, ʻo hangē naʻe hiki tepiʻi ke lava ke ke fanongo koe ki ai pea mo au. Pea ta ʻiloʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakaleleiʻi ʻi heʻeta moʻui. Pe ko e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke tuku atu, pe siʻaki, pe fakasiʻisiʻi, pe tānaki mai ke lahi. Pe ko ha meʻa naʻe ngalo ke fakahoko, ka ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo fakamanatuʻi mai kia koe pea mo au. ʻOku toe lava foki ke fai hota fakatonutonu mei ha niʻihi kehe. Hangē ko eni, ʻoku lava ai ke fai mei he kau taki ko ia fakasiasi. Kapau ko e Fineʻofa koe, ʻoku ʻi ai ho taki. Ko e palesiteni ʻo e Fineʻofa, mo hono ongo tokoni mo e kau ngāue mo e poate ʻa e Fineʻofa. ʻOku nau lava ke fai hono fakatonutonu mo hono fakamanatu kia koe kapau ko e fefine koe. Kapau ko ha motuʻa tangata koe, ʻoku fai ia ʻe he palesiteni ʻo e kau mātuʻa mo ʻene poate ko ia ʻaʻana. Nau fai hono fakatonutonu kitautolu. Ko ʻetau nofo ko ia fakafāmili, ʻoku fai leva ia ʻe he tamai pea mo e faʻē ʻa e fakatonutonu ki he fānau. He anga ko ia vahaʻa e husepāniti mo e uaifi, ʻoku lava ke fai mai ʻe he uaifi ha fakatonutonu. ʻOfa pē ʻoku fai fakatonutonu ʻi he leʻo ʻoku mokomoko. Hangē ko au, anga ko ʻeku nofo ko ē mo hoku hoa. Ko e taha ʻo e ngaahi vaivaiʻanga ʻoku ʻikai ke u patient, ʻikai ke u faʻa kātaki. Ko au ʻoku ou ʻalu atu pē tuʻo taha, ua, tolu, kamata ke u kiʻi ongoʻi au kiʻi hiki ʻeku leʻo ʻoku ia. ʻI heʻeku fakakaukau tonu ke tolu pē, kuo ke maʻu. Ko ʻene ʻalu ʻana ko ē fā, 10, 15, ʻosi atu e māhina, haʻu mo e māhina, kamata leva ke manifi e kātaki ia. Talanoa pē ena ʻoku ia ʻia au. Pea ʻoku ou feinga he taimi lahi ʻeku ako ko ia he folofola ke u faʻa kātaki ʻi he fefeingaʻi fuoloa. ʻI he taimi ʻoku ou lea ai ki hoku hoa. He taimi tatau pē, ko e taimi ʻoku hanga hoku hoa ʻo fakatonutonuʻi ai au. Tala mai foki ʻe he ʻaposetolo heni, ko ha taha ʻoku ne hanga ʻo tali, fiemālie pē loto, fakafanongo pē ʻo sivisiviʻi e meʻa ʻoku ne tala mai, ʻe ʻaonga ia kiate kitautolu. Ko e fakatonutonu ia ʻe taha. Ko e fakatonutonu mo e fakatokanga ʻe taha ʻoku haʻu mo hotau ngaahi kaungāmeʻa. Taimi ʻoku tau feohi ai mo hotau ngaahi kaungāmeʻa, ko e ngaahi talanoa ʻoku nau fai kia koe pea mo au, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakatonutonuʻi ʻeta moʻui. Neongo ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia ʻoku ou lolotonga ʻi he vaka tatau au pea mo ia, ka te u lava ke u toʻo ʻa e meʻa ʻoku ne ʻomai ke fakatonutonu ʻaki ʻa ʻeku moʻui. Te u ʻoatu ha fakatātā heni. Ko e meʻa foki ʻoku ou manako ki ai ʻa e pikapolo. Kamata foki ke u kiʻi matuʻotuʻa. Pea ʻoku ʻikai ke toe fuʻu hangē ʻeku vaʻinga ko e taimi naʻa ku kei siʻi ai, taimi naʻa ku tenisi ai. Ka ʻoku ou lava pē ke u feinga ke u ʻalu he pongipongi kotoa, pea taimi lahi ʻoku ou ʻave hoa ke ma ʻalu. Pea ko e hā pē kiʻi fakamāsino mo e kiʻi miniti te u ʻi ai, ʻoku ou tui ko e fakamāsino lelei ia kiate au. Pea ʻosi ko ē ʻa e pikapolo, pea u toki nofo ai ʻi malaʻe pikapolo ʻo kiʻi tautaufale mo kiʻi pōpōtalanoa ai mo e kaungā tangata mo e kaungā pikapolo. Pea ʻosi ko ia pea u foki mai ki ʻapi ni. Haʻu ki ʻapi ni ʻo kiʻi mohe. ʻApongipongi foki fai kiʻi ako. Haʻu kiʻi mohe, toe fai kiʻi sio. ʻOua pē ʻa e taha ʻoku hū mai heni e tehina hoku hoa. ʻOku ou fanongo maʻu tepu atu ʻena pōtalanoa. Naʻe talaange ʻe he tehina ko eni ki hoku hoa, naʻe toki haʻu pē mei he temipale. Ka hili ko ē naʻa ku sio au ki ai ʻi he malaʻe pikapolo. ʻAho tatau pē. Taimi lahi foki ʻoku mau ʻi ai he vahaʻa ʻe ono. Taimi ni ko e 6 tau nofo ki he 7, ʻalu eni ke fakapoʻuli vave pē. Ko e 6 kei poʻuli pē ia. Taimi ko ē naʻe 6 kuo ʻosi ʻaho. Pea ʻoku maʻu tepu atu ko ē pehē naʻe ʻalu, ʻosi pē ʻene vaʻinga, pea ʻalu ki ʻapi ʻo teuteu, pea ʻalu tokua ki he temipale. Hangē naʻa ku fakakaukau heʻene ʻalu ki he moʻui ko ia ʻaʻaku. ʻUluaki, kuo u ʻosi litaea mei he ngāue. Naʻa ku fakaʻamu he taimi naʻa ku ngāue paʻanga ai, ke ʻi ai ha taimi tokua ka u ka litaea, ʻe lahilahi hoku taimi ki he fale ʻo e ʻEiki. Hanga he foʻi fanongo ko eni. Mei he tehina hoku hoa, ʻo fakatonutonuʻi ʻeku moʻui, fakamanatuʻi kiate au. Tā ko ē ʻe lava pē ʻa e pikapolo, pea toe lava pē mo e ʻalu ko ē ki he temipale. Pea naʻa ku hanga leva ʻo ʻahiʻahiʻi ia he toenga e uike ni. ʻE kāinga, fakamālō ki he fefine ko eni, ʻene afea homa ki ʻapi. Pea lava he talanoa mālie naʻa ne fai ke fakamanatuʻi kiate au. ʻA e meʻa ko ia ʻoku totonu ke u fai. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakatonutonu ʻoku ʻomai kiate koe pea maʻu ʻi he ngaahi tohi kehekehe. Tohi lelei pē ia. Makehe mei he folofola. Naʻe pehē foki ʻe Hingikeli, kapau ʻe fakamoleki pē hotau taimi ʻi he ako pē folofola ʻataʻatā, ʻoku ʻikai ke palanisi tokua ʻete moʻui ʻata. Fiemaʻu ke te toe ako kita mo e ngaahi tohi lelei kehe, ʻa ia ʻoku faʻu ʻe he kau tangata ʻatamai ia. Kuo tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa kinautolu ʻa e poto ke ʻomai e ngaahi fakakaukau ko ia kiate koe pea mo au. Pea pehē leva he lea ko eni ʻa e tangata ko eni, ʻEletā Christofferson ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Naʻa ne hanga ʻo tala mai kiate koe pea mo au ʻa e taumuʻa ko ia, fakalangi ko ia ʻo e meʻa ko e fakatonutonuʻi koe pea mo au. Pehē ʻe he tangata, te u lau pē ki he telefoni. Naʻa ne pehē, ʻoku tolu ʻa e taumuʻa ʻo e fakatonutonu fakalangi. ʻUluaki, ke fakalotoʻi kitautolu ke fakatomala. Ua, ke fakaleleiʻi mo fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu. Pea ko hono tolu, ko e fakatonutonu hotau hala ʻi he moʻui ke fenāpasi mo e meʻa ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ko ha hala ʻoku toe lelei ange. Pehē ʻe he tangata ia ko eni, tā ko e ʻuhinga lalahi ʻe tolu ʻoku fakahoko ai ʻa e meʻa ko ia ʻoku ui ko e fakatonutonu pe ko e valoki. ʻA ia ko ha meʻa ke tau tali lelei, pe te tau kumi ki ai. Ko e ʻuhinga kumi foki ia kapau te te pehē atu ʻOtua, ʻe hoa, ʻi ai ha meʻa ʻoku ke sio mai ʻoku totonu ke toe kiʻi fakaleleiʻi ʻi heʻeku moʻui. Ko e kumi ia. Pe ko e tela ke te fānau, e fānau foki ʻosi lalahi. ʻIkai ke kei iiki pē fānau. ʻI ai e fānau foki he taimi ni, ʻoku nau mali, ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi fāmili. Te toe pehē atu ki he fānau, fēfē hoʻo sio au. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke sio mai ʻoku totonu ke fakaleleiʻi. Ko e kumi ia ko ē ki he fakatonutonu. Tau nofo fakasiasi, tau lava ke fai ia ki he kau taki ko ia, ʻi he ngaahi kōlomu, ʻi he ngaahi houalotu tau kau ai, ʻo aʻu ki he taki ko ia ko e pīsope, ʻo aʻu ki he tuʻunga ko ia ʻi he siteiki, te tau lava kumi e fakatonutonu ko ia kiate kinautolu. Pea ʻoku fakahoko leva e fakatonutonu ʻi he ʻuhinga lalahi ko eni ʻe tolu naʻa ku talanoa ki ai. ʻUluaki, ke lava ke fakafoki mai koe, kamata ke ke tōtō atu ki he tafaʻaki ko ē, toe kiʻi fakatonutonu mai, hoko vaʻe ki he faʻahi foʻi laine. ʻI he foʻi laine ʻoku tonu ke ʻuluʻi ai. ʻA ia ko e hala ia ko ē, ʻo e tala mai ko ē ʻe he palōfita ko ē ʻa tautolu he Nelson ko eni he taimi ni. Ko e hala ia ʻoku tonu ko ē ke tau fononga ai. ʻOku ʻave tautolu ki he moʻui taʻengata. Taimi lahi, ʻoku ou kiʻi tō hake ki he hema, pe ʻoku ou tō ki he mataʻu. Hanga ʻe he fakatonutonu ʻo tala mai kiate au, ei, taimi pē ke kiʻi fulihi siʻi hoʻo moʻui. Hanga leva ʻe he kiʻi foʻi mafuli ko ia ʻo toe fakafoki mai au ki he foʻi laine. Toe pehē mai leva foki e fakamatala masiʻi hono ua, ke fakaleleiʻi mo fakamāʻoniʻoniʻi ai kitautolu. Fakaleleiʻi. Hangē ko e talanoa naʻa ku fai ko ia ki he tehina ʻa hoku hoa. Ne hanga ia ʻo toe fakaleleiʻi pea fakamāʻoniʻoniʻi ʻeku moʻui. Ko hono fakaʻosi e ʻuhinga kuo ʻomai ko ē ʻe he tangata ko eni. ʻI he taimi lahi ia, tau taumuʻa ki ha feituʻu. Kae talamai ʻe he ʻEiki ia kia tautolu, kai, te u hanga ʻo ʻave koe ki he feituʻu ko ē. He ko au naʻa ku ngaohi koe. Naʻa ta maheni taua he ʻuluaki tuʻunga. ʻOku ou ʻiloʻi ʻe au ho mālohinga mo ho vaivaiʻanga. ʻOku ou ʻiloʻi ʻe au ia e meʻa te ke lava tokoniʻi ai ha niʻihi kehe. Te u ʻave koe ki ai. ʻI he talanoa mālie naʻe fai pē ʻe he tokotaha ko eni ʻene lea ki he tama ko ē ko Hugh B. Brown. Naʻe ʻalu foki e tama he military pe ko e army. Pea pehē naʻe lavea e tama commander, ko e tama ko ia ʻoku pule. Teuteu e tama ko eni he taʻu ʻe 10. ʻOsi feʻunga ia ke ne maʻu ʻa e fatongia ko eni. Ko e taimi ko ē naʻe fai hono fakaʻekeʻeke, naʻe talaange ʻe he seniale ia ki ai, heʻikai te ke maʻu ʻe koe e ngāue. Koeʻuhi tokua ko Hugh B. Brown ko e Māmonga. Pehē ʻe he tangata ko eni, ʻi he taimi naʻa ne foki mai ai ko ia he lēlue, ʻi aʻu mai ko ē, naʻa ne tolongi hono tata, naʻe kuku hono nima, pea ne pehē ki he ʻOtua, ko e ngāue lelei pē maʻau. Ko e hā ha meʻa te u toe fai? Ka ne hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo teuteuʻi ʻa Hugh B. Brown ke hoko ko e taha ʻo ʻene kau ʻaposetolo. Taimi lahi, tau loto tokua ke tau teuteuʻi tautolu ʻetau moʻui ko e ʻuhinga ke tau aʻusia ʻa e tuʻunga ko ē. Ka ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia ʻa e meʻa ʻoku lelei ange kiate kitautolu. ʻAve ʻetau tala manatu ki he talanoa ko ē ki he tokoua ʻo Sēleti. Pehē he talanoa ko ē he tohi ʻa ʻEta, ʻi he taimi lahi naʻe ʻikai ke ne toe manatuʻi ʻe ia. Mahalo pē naʻa ne manatuʻi pē ka naʻe fakapikopiko, hangē pē ko koe pea mo au he taimi lahi, ke fai ha fehokotaki, fetuʻutaki pea mo e ʻOtua ʻi he lotu. Pehē he talanoa, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo valokiʻi ʻa e tokoua ʻo Sēleti, feʻunga mo e houa ʻe 3. ʻI he ʻosi e houa ʻe 3 ko eni, meʻa ʻe ua naʻe haʻu ki he ʻatamai ʻo e tangata ko eni. Te u tali nai ʻa e valoki mo e fakatonutonu ko eni pe ʻikai? ʻI heʻene tali, naʻe mamata ʻa e tokoua ʻo Sēleti ki he toʻukupu ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ko ʻene tali ko ia ʻa e valoki naʻe fai ange ko ia ki ai. ʻE kāinga ʻe Hunuaki ʻi Nalalafu, ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu ke mou lau muʻa ʻa e lea ko ia naʻe fai ʻe he tangata ko eni ko ʻEletā Christofferson. Ko kimoutolu ʻoku ou ʻofa ai, valokiʻi mo tauteʻi. ʻO hangē ko e lau ko ē ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ʻoku ou kinikinisi pē ʻa kimoutolu. Ko hono ʻuhinga ke tau aʻusia e foʻi taumuʻa ʻe tolu ko ē naʻa ku talanoa ai. ʻUluaki ke tau fakatomala. Ua ke toe fakaleleiʻi, fakamāʻoniʻoniʻi ʻa kitautolu. Mo hono tolu, he ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga, ko e ʻAlifa mo e ʻOmeka. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fakahoko ai e fakatonutonu ko eni. Ko e taimi lahi foki heʻetau nofo ko ia ʻoku hoko ko e tamai pe ko e husepāniti, ʻoku faingataʻa ʻaupito, ʻaupito he taimi ni ke tau tali ʻa e meʻa ko e fakatonutonu. Faingofua ia he haʻatau feohi fakakāingalotu, kapau tau mēmipa pē pea tau fetalanoaʻaki pē tautolu, faingofua ia. Taimi lahi ko ʻene ʻalu hake pē ha taha maʻu ha tuʻunga fakatakimuʻa, kamata e faingataʻa ʻi ʻapi. ʻI heʻete hoko ko e tamai foki, te pehē kita ko kita ʻoku totonu ke te pule. Kae ngalo ia kita ʻoku te tatau tofu pē kita mo e hoa. ʻOku ʻikai ke ʻi muʻa, ʻoku ʻikai ke ʻi mui, side by side. Luelue tatau pē. Taimi ko ē ʻoku tau tō hake ai ko ē ki he ngaahi fatongia fakasiasi, ka hanga ha taha, tokua ʻi he ngaahi fakatahaʻanga ʻoku tau kau ai, ʻo tala mai ha meʻa, kamata leva ke tau ʻita tautolu. Tau fehiʻa tautolu he tama ko ia, pe ko e fefine ko ia, koeʻuhi tokua ko ʻene tala mai ʻa e meʻa ko ia ʻoku ke tōnounou ai. ʻOku ou faʻa sio ai au he taimi lahi ʻi he ngaahi fatongia kehekehe ʻoku ou fua ai he siasi ko eni. ʻOku ou manatuʻi he taimi naʻa ku kei ward papālangi ai, naʻa ku hoko ai ko ha alēleaʻanga ʻi he siteiki ko ē naʻa ku ʻi ai. Pea fai ʻemau fakatahataha mo e kau pālangi ko eni. Kau tama ko eni ʻoku siosio holo, ʻoku ʻi ai e kau fakamaau, kau loea, kau tama accountant, kau tama ʻoku nau poto ʻaupito. Pea fai leva ʻe palesiteni siteiki e foʻi tuʻutuʻuni. ʻOsi ʻene tuʻutuʻuni kuo lea atu e taha ia ʻi heʻemau kau fakataha. Tama ni ʻoku matuʻotuʻa. ʻOku ou manatuʻi leva pē hingoa kimotuʻa, kimotuʻa ko Taylor. Pehē atu e kiʻi motuʻa ki he palesiteni, "Palesiteni, ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku tonu fakatohi tuʻutuʻuni ʻa e tuʻutuʻuni ʻoku ke ʻomai." Naʻa ku kiʻi ʻohovale foki au he ʻeku fanongo ko ē ki he foʻi lī ko ē ʻa e tangataʻeiki ko eni. Ko e meʻa naʻa ku fai, naʻa ku sioʻi au e mata ko ia ʻo e palesiteni. He ʻoku ou anga au heʻetau nofo faka-Tonga. Taimi ko ē ʻoku lī pē atu ai ha taha he fakataha ki he palesiteni siteiki pe ko e pīsope, ʻosi tokoto mai foʻi kālava ia. ʻOsi ʻita ia. Ka u sio ki he fofonga e palesiteni pālangi ko eni, māloulau lelei pē hono fofonga. Malimali pē siana. Pehē mai leva e palesiteni kia mautolu, "Mahalo ʻe fēfē ke tau sio muʻa ki he fakamatala ʻa e tohi fakahinohino ʻoku talanoa ki ai ʻa Brother Taylor." Ko ʻemau ʻalu ko ē ʻo sio ko ē ki ai, moʻoni ʻa Brother Taylor ia. Kehe e fakahinohino naʻe ʻomai ʻe he palesiteni siteiki pālangi, mo e fakahinohino naʻe ʻomai ʻe he palōfita mo e kau taki. Ko e meʻa leva naʻe haʻu ki heʻeku fakakaukau, ko e hā leva e meʻa ʻa e palesiteni siteiki ko eni ʻe fai? ʻE piki ai, koeʻuhi tokua ko ʻene sio ki hono fatongia ko e palesiteni ʻo e siteiki. Naʻe lea mai e pālangi ko eni ʻo pehē mai, "ʻE kau fakataha, kole fakamolemole atu. Naʻe totonu pē ke u toe sio ki ai, pea u toki tala atu. Ka ʻoku ou pehē ke tau foki ʻo fai e fakahinohino mo e tuʻutuʻuni ko ia ʻa e ʻEiki." Hanga ʻe he tohi fakahinohino ʻo fakaleleiʻi pea fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e moʻui ʻa e palesiteni siteiki ko eni. Kuo u ʻosi ʻi he ngaahi fakataha lahi au, fai atu e fakatonutonu ki he palesiteni ʻo e siteiki, ʻoku ʻita ia. ʻI ai foki e taimi lahi heʻetau sio ko ē heʻetau nofo faka-Tonga, ko ʻene ʻalu atu pē fakatonutonu ha tama mo ʻene fakatokanga ki ha taki, Hanga he taki ia ʻo tukuange e tokotaha ko ia mei he fatongia ko ia. Ka ʻi he fakakaukau ko ia ʻaʻaku he anga ʻeku sio atu, kapau ko au ʻoku ou tuʻu he tuʻunga tatau. Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke ʻalu ai ʻo ako ʻa e tohi ke ne ʻilo ʻa e meʻa ʻoku ne fai? Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke sio ai ʻo tomuʻa vakaiʻi ʻa e tohi, pea toki fakahoko ʻa e tuʻutuʻuni ko ia? Talanoa foki eni ko e ʻuhinga naʻa ku ʻi he tuʻunga ko e pīsope. He taimi naʻa ku pīsope ai, ko e meʻa kotoa pē naʻa ku fakapapauʻi mei he tohi. Neongo naʻa ku manatuʻi au naʻa ku lau ai. Kae kimuʻa ke toe fakahoko, pau pē ke u toe ʻalu ʻo sio ke tautefito he ʻaho ni. He ʻoku feliuliuaki hono ʻomai ko ia e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ki hono fakalele ko ia hono siasi. Pea kapau leva he ʻikai te u ʻalu ʻo kumi mo fakasio mo fakapapauʻi ʻa e tuʻunga fakamuimui mo e tuʻutuʻuni fakamuimui taha ʻoku ʻomai, ko e meʻa leva ʻe fai, te u fai leva e tuʻutuʻuni ʻa ia ʻoku tuʻa tosi. Pea ko e hā leva e meʻa ʻe hoko kapau ʻe lea mai ha taha? Hangē ko e lau ʻa ʻEletā Gustafson, te ke loto lelei ke ke tali ia? He ʻoku totonu pē ke u loto lelei ki ai, he ko hono ʻuhinga ʻoku ou fakamālō ki he tama ko eni. Ko e meʻa naʻa ku ui ai e tama ke haʻu ko ē ʻo hoko ko e mēmipa he poate ko ʻaku. He ʻoku ou ʻiloʻi ʻa e mālohinga e tama ko ia. ʻOku ou ʻilo ʻoku fakamoleki hono taimi. Te u fakamālō ki ai. Fakatonutonuʻi ai au. Fakaleleiʻi ai ʻeku moʻui ko ʻaku. Toe tokoniʻi au ke fakatomala ʻo ako ʻeku tohi mo hoku fatongia ke u hanga ʻo ʻiloʻi. Ko e ʻuhinga ia ʻo e talanoa mo e tefitoʻi tokāteline ko ia ʻoku tau lavelave ki ai ʻi he efiafi ni. Kapau ko e tamai koe, fehuʻi kiate koe ʻa e fehuʻi ko eni. ʻOku ke tali lelei ʻa e fakatonutonu mo e fakatokanga ʻoku ʻoatu ʻe ho hoa? Kapau ko e faʻē pe ko e uaifi koe, fēfē taimi ʻoku lea atu ai e motuʻa? ʻOku ke loto lelei pē pe fiemālie ki ai? Fēfē kapau ko e fānau koe? Fēfē kapau hangē fānau fakatonutonu, kuo lalahi fānau, nau tupu hake he fonua ni ʻo ako pea nau poto. Kapau te nau fakatonutonuʻi koe, ʻoku ke tali lelei pe ʻoku ke pehē atu ʻe tuku ʻo fē poto heʻenau fanauʻi koe? ʻAlu mo e ngaahi fakamatala kehekehe. Fēfē leva e taimi ʻoku tau fua fatongia ai ʻi he ngaahi uooti mo e ngaahi siteiki ʻoku tau kau ai? Kapau ko e pīsope koe, pea fai hoʻo fakataha alēlea koe mo ho kau taki, ʻa e kau tangata mo e kau fefine naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo uiuiʻi ke tokoniʻi koe ʻi ho fatongia, pea nau lea atu ha meʻa ʻoku ke tōnounou ai, ʻoku ke vilitaki pē ke tuʻu pē hoʻo fakakaukau mo ho loto? Pe ʻoku ke loto lelei ki he fakatonutonu ʻoku fai? Pea kapau ko ha pīsope koe, pe ko ha palesiteni kaumātuʻa, palesiteni, ʻoku ke ʻeke ki ho ongo tokoni, hā nai ha meʻa te u toe fai ke lelei ange ʻa e fua fatongia ko ia ʻoku ou fai? Ko e tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki ia ʻoku tau talanoa ko ē ki ai ʻi he ʻaho ni. Pehē leva e fehuʻi ko ia ʻoku ʻomai ʻe he tokolahi, he ko fē koā ʻa e taimi totonu ke fai ai ʻa e fakatonutonu ko eni? ʻOku haʻu tavale pē foʻi fakatonutonu, pe ʻoku ʻi ai hano taimi ke fai ai? ʻAi ke u lau atu ia pea mei he vahe 121 veesi 43 mo e 44 ʻoku pehē ai: Pea valokiʻi ʻi hono taimi ʻi he lea māsila, ʻo ka ueʻi ke fai pehē ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea hili ia, ke toki fakahā ange ʻa e ʻofa lahi ange kiate ia kuo ke valokiʻi, telia naʻa ne lau koe ko hono fili. Koeʻuhi ke ne ongoʻi ʻoku mālohi ange ʻa hoʻo angatonu ʻi he ngaahi afo ʻo e mate. Ko e taimi eni ke fai ai. ʻI ai e ngaahi fakatahaʻanga naʻa ku faʻa kau ai he taimi ko ē. ʻE fai e fealeaʻaki pea u ʻiloʻi ʻe au ia ʻoku kehe ʻaupito ia mo e fakahinohino ʻa e ʻEiki naʻe ʻomai ʻe he kau taki ki he founga hono fakalele mo hono fakahoko ʻo e ngāue ko ia. Ka ʻoku ou mā au he lea atu. ʻUluaki ʻoku ou pehē naʻa ku lea atu pea mamahi e taki, pea pehē ko e fiepoto. Ka ʻoku ʻi ai e taimi ko ʻete fakarongo te ongoʻi pē kita ʻoku tala mai ʻe he Laumālie ke ke lea. Fēfē nai ʻeku nofo ko ia mo hoku mali? ʻOku fakahoko nai ʻetau fakatonutonu he taimi ʻoku tau ʻita ai, pea tau fakahoko ia ʻi he leʻo ʻoku leʻo lahi, pe ʻoku tau fakahoko ia ʻo fakatatau mo e ueʻi ʻa e Laumālie ke fai ai e fakatonutonu. Fai taimi ko ē te tau ueʻi, ʻoku hanga pē he Laumālie ʻo tokoniʻi koe. ʻOku ʻi ai pē tō ia ho leʻo mo e ongo ʻoku ongoʻi ʻe he tokotaha ko ia ʻoku fai ki ai hoʻo fakatonutonu ʻa e ʻofa ko ia ʻoku ke maʻu. Pea toki pehē leva ʻe he ʻEiki, hili ko e fakatonutonu, pea ke fakahā ki ai ha ʻofa makehe. Ke ʻoua naʻa ne lau koe ʻo fili. Ko e ngaahi founga kehekehe ʻoku tau fakahā ai ʻa e ʻofa ko ia ki he niʻihi ʻoku tau hanga ko ia ʻo fakatonutonuʻi. ʻOku ou vakai ko ē ki heʻetau taimi kuo ʻosi pē houa ʻe taha. Heʻetau talanoa pē toki foʻi fakakaukau pē taha. Ka ʻoku ou loto pē ke tau kiʻi laveʻi ʻa e fakakaukau ko ia pe ko e tefitoʻi tokāteline hono ua ʻoku pehē ia. Te u lava ke fakatapuʻi, pe fakatapui kakato ʻeku moʻui ki he ʻOtua. Te u lava ʻe au ʻo fai ia, te ke lava ʻe koe ʻo fakahoko ia. ʻA ia ko e fakahā ko eni, naʻe ʻomai ia ʻi he vahe 94. ʻE ko hanga lau atu e foʻi veesi ko eni mei he vahe 94 ʻoku pehē ai. Pea ko e taha ko e moʻoni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, kāingalotu ʻo eni mo e kau taki, ʻe hoku ngaahi kaumeʻa. ʻIkai ke ngata heʻene folofola naʻe fai, ka ne hanga ia ʻo ui ʻa e kiʻi kāinga ko eni ko hono ngaahi kaungāmeʻa. Mo e tuʻunga kehekehe foki ʻetau moʻui, pea tau toki aʻusia e meʻa ʻoku ui ko e ngaahi kaungāmeʻa mamae. ʻOku ʻikai ke fakaʻohovale pē kuo ke aʻusia ko e foʻi tuʻunga ko ia ʻi heʻetau feohi fakasōsiale. Pehē tofu pē ʻetau nofo fakakāingalotu. Mo e anga ko ia ʻetau fakafehokotaki pea mo e ʻOtua. Mo hotau vā ko ia mo ia. Ko e taimi heʻetau faitōnunga ʻene ngāue mo ʻetau tangapuni ngaahi fekau, kuo lea mai e ʻEiki ia kia koe, ko hoku kaumeʻa koe. Hoko atu e lau ko ia veesi. ʻOku ou fai ha fekau kiate kimoutolu ke mou kamata ha ngāue ʻa ia ko hono palani mo teuteuʻi ha kamataʻanga mo e tuʻuʻanga ʻi he kolo ʻo e siteiki ko Saione, ʻi heni ʻi he fonua ko Ketilani, ʻo kamata ʻi hoku fale. Pea vakai, kuo pau ke fai ia ʻo fakatatau ki he sīpinga kuo ʻoatu kiate kimoutolu. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe he ʻEiki he vahe 94. Ne u ʻosi tala atu he vahe 88 ke mou langa ha temipale. Ko eni ʻoku ou toe hanga fakamanatu atu kia moutolu ʻi he fakatonutonu naʻa ku fai ʻi he vahe 95. Ke fai leva mo langa ʻa e temipale ko eni. Heʻetau talanoa ko ia ki he temipale, te tau lava ke toʻo mai ha fakamatala naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko ia ko Paula, ʻo fekauʻaki pea mo e foʻi lea ko ia ko e temipale. Kapau te tau ʻalu ki he tohi ʻuluaki Kolinitō, vahe hono 3, veesi hono 19, kapau ʻoku tonu ʻeku manatuʻi e veesi ʻoku ʻi ai ke tau kumi pē ki ai. ʻOku pehē e fakamatala ko ia ʻa e ʻaposetolo ko Paula, 1 Kolinitō, vahe 3, veesi hono 19. Naʻa ne pehē, ʻikai ko e 19, veesi hono 16 ʻoku pehē ai. Veesi 16 ʻoku pehē e fakamatala ʻa Kolinitō. ʻIkai ʻoku mou ʻilo ko e fale tapu ʻo e ʻOtua ʻa kimoutolu, pea ʻoku nofoʻia ʻa kimoutolu ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua? Kapau ʻe maumauʻi ʻe ha taha ʻa e fale tapu ʻo e ʻOtua, ʻe maumauʻi ia ʻe he ʻOtua. He ko e fale tapu ʻo e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni. Pea ko e fale tapu ko ia ʻa kimoutolu. ʻEtau talanoa ko ē ki he fale tapu pe ko e temipale, ʻoku ʻi ai e ʻuhinga ʻe ua e talanoa ʻoku tau fai. Tau talanoa tautolu kia tautolu, ki hotau sino. Naʻa tau ako foki ʻi he vahe 88 naʻe pehē ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita, ko e moʻoniʻi laumālie pe ko e soul of man, ko e fakatahaʻi ia ʻo e sino fakamatelie mo e laumālie, ʻo hoko ia ko e moʻoniʻi laumālie. Pea pehē leva ʻe he ʻaposetolo ko Paula, tā ko e ongo meʻa ʻe ua ko eni, ʻa e sino fakamatelie, ʻa e efu ʻo e kelekele, pea mo e laumālie moʻui, ko e fale tapu ia, ko e temipale ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tau talanoa kia tautolu, fakafoʻituitui, pea tau talanoa ki he fuʻu fale ʻoku langa, ʻo tau ʻalu ki he fale ko ia ke fakahoko ai ʻa e ngaahi ouau. Pea taimi ʻoku tau ʻalu ai ki he fale ko ia, ʻoku ʻi ai leva e ngaahi lao kehekehe ʻe nima ʻoku tau fuakava pe palōmesi te tau tauhi. ʻUluaki, ko e lao ʻo e talangofua. Ko hono ua, ko e lao ʻo e feilaulau. Heʻikai ke u lave ki he tolu mo e fā, te u ʻalu leva ki he nima. Pea ko hono nima, ko e lao ʻo e fakatapui. ʻO e fakatapui. Ko e foʻi lao ʻe tolu ko ia, talangofua, feilaulau, mo e fakatapui, ʻoku nau fepikitaki. ʻOku nau fengāueʻaki. ʻOku lalanga fakataha e ngaahi foʻi lao ʻe tolu ko eni ʻi heʻeta moʻui ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pehē ʻe he kau tangata ʻatamai ia, ko e talanoa ko ē pe ko e foʻi lea ko ia ko e feilaulau, ko ʻeku hanga ʻo foaki pe tukuange ha meʻa ʻoku mahuʻinga kiate au, ke u toe lava ʻe au ʻo maʻu ha meʻa ʻoku mahuʻinga ange ʻi heʻeku moʻui. ʻA ia ko hono fakatatau mo hono fakahoa e meʻa ʻoku ou hanga ʻo tukuange, ʻoku lelei ange e meʻa ʻoku ou maʻu, hili ʻeku tukuange ʻa e meʻa ko ia. He taimi ʻoku tau ako ai he folofola, te tau sio ki he foʻi lea ko ia ko e feilaulau. Naʻe kamata pē mei he ʻuluaki ongo mātuʻa, meia ʻIvi mo ʻĀtama, ʻi he taimi naʻe kapusi ai kinaua mei he ngoue. Ko e fekau ia naʻe fai ko ē kiate kinaua, ke mo fai ha feilaulau. Ko e tāmateʻi ʻo ha lami ʻoku maʻa pea haohaoa, taʻe ʻi ai hano ʻila pe ko hano mele. Pea ʻi ai e ngaahi ʻuhinga lalahi naʻe fakahoko ai ʻa e feilaulau tutu ko eni. ʻUluaki, ko e fakamanatu ki he loto mo e ʻatamai ʻa e feilaulau huhuʻi ko ē ʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi he taimi te ne hāʻele mai he vahevaheʻanga ʻo taimi, ʻo maʻu ʻa e sino ko ia hangē ko koe pea mo au. Pea ne mate ai pe tāupe ai ʻi he kolosi. Ko hono hoko ke fakamanatuʻi ki he ʻatamai ko ia ʻo ʻĀtama mo ʻIvi, mo kinautolu ʻi he kuonga kimuʻa. ʻOku hoko ʻa e Lami ko e proxy, ko e fakafofongaʻi ʻo e ʻEiki, ʻi he vahaʻa ko ia ʻo koe ʻi hoʻo feinga hake ki he ʻOtua ko e Tamai. Kuo liliu ʻe he ʻOtua ia ʻa e founga ʻo e feilaulau mo e feituʻu ko ia ʻoku fakahoko ai. Ka ko e tefitoʻi moʻoni ko ia ʻoku ne hanga ʻo kāpui pe kofukofuʻi ʻa e lao fakaʻotua ko eni, ʻoku kei tatau pē ia. Talu meia ʻĀtama ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu ko ia ʻa e ʻEiki he vahe 94, ke mahino ki he kāingalotu ko eni. Fiemaʻu ia ke mou moʻui feilau, neongo hoʻomou faingataʻaʻia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ha fekau mo ha tuʻutuʻuni kia koe pea mo e taimi ʻoku ta faingamālie ai. Ko e taimi ʻoku ta ongoʻi ai ʻoku ta faingataʻaʻia, nounou pea pukupuku e taimi. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ke fai ha meʻa pehē. Pea ʻoku nounou mo pukupuku ʻa e sēniti, koeʻuhi ko e fiemaʻu ʻa e nofo. Ko e taimi ia ʻoku hū mai ai ʻa ʻene fekau. Ke ke sio ange pe te ke feilaulauʻi, pe te ke foaki e kiʻi meʻa ko ia, koeʻuhi ʻoku tuku toi mai ha ngaahi lelei ia ʻoku māʻolunga ange. Taimi ko ē naʻe hāʻele mai e ʻEiki ko ia ʻo pekia, pea fakakakato ai ʻa e fono ʻa Mōsese. Pea fakahinohino leva ʻe he ʻEiki ki he kakai ko ia ʻi he fonua ko ʻAmelika ni, ki he kau Nīfai. ʻOku ʻikai te u toe fiemaʻu ʻe au ha feilaulau ʻo e tutu ʻo e monumanu, tapu ange mo e tautau. ʻOku ou fiemaʻu au ha loto mafesifesi mo ha loto fakatomala. Ko e fanga lami ko ia naʻe fai ʻaki e feilaulau kimuʻa. Ko e meʻa kotoa naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua maʻa ʻĀtama mo ʻIvi. ʻOmai ʻe he ʻOtua e ngaahi koloa kotoa ʻi he ʻaho ni kia koe pea mo au. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha ʻa taua mātea. ʻE aʻu ki he mānava ko ē ʻoku ta moʻui ʻaki he ʻaho takitaha. ʻO hangē ko e fakahinohino naʻe fai ʻe he tuʻi ko Penisimani ʻi he tohi ʻa Mōsaia. Ko e koloa kotoa pē moʻui ko eni ʻoku ta hoko ko ē pea mo au ko e tangata tauhi ki ai. Pehē leva ʻe he tama ko ia, ko ʻEletā Maxwell, taha e kau ʻaposetolo ʻo e Siasi. Ko e feilaulau moʻoni ko ē ʻoku tau lava tuku ʻi he ʻōlita, ʻi he lalo vaʻe ʻo e ʻOtua, ko hotau loto. Ko e meʻa ē naʻe ʻikai te ne foaki mai. ʻA hoʻo tauʻatāina ko ē ke fili. Pea ke tukulolo kakato ki he ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke ne lava fakamālohi, ko e meʻa naʻe ʻikai ke ne foaki maʻau pea te ne lava toʻo meia koe. Ko e meʻa kotoa ʻi he moʻui naʻe foaki ia maʻau. Talamai leva ʻe he ʻEiki. ʻUluaki, ʻikai ke u toe fiemaʻu e ngaahi meʻa ko ē. Ko ho loto ke tuku mai. Pea toki pehē leva he lau ia ko e fakatapui ʻi heʻetau ʻalu ko ē ki he fale ʻo e ʻEiki. ʻUluaki fakatapuʻi ʻa ho taimi mo ho talēniti. Tolu atu e koloa, pea fā atu mo e moʻui mo e haʻi ʻaki. ʻA e foʻi lau ko eni. 18 33 ia naʻe kehe siʻi e foʻi fekau ia. Pehē mai ia, ʻuluaki fakatapuʻi hoʻo koloa. Ko e meʻa naʻa nau moʻui ʻaki e lao e fakatapuʻi. ʻI he taimi ko eni. Ta talanoa foki e fakamatala ko e fekauʻaki pea mo e kehekehe ʻo e ngaahi, ko e foʻi tefitoʻi moʻoni ʻoku tatau pē. ʻOku ʻi ai e koloa feʻunga ia ʻa e siasi he ʻaho ni ke fai ʻaki ʻene ngāue. Talamai ʻe he ʻEiki ia kia koe pea mo au. ʻUluaki ʻoku ou fiemaʻu ke fakatapuʻi mai ho taimi. Ke fakahoko ʻaki ʻa ʻeku ngāue. Tautolu ko eni ʻoku tau ko e mēmipa siasi kuo tau ngaahi ngafa mo e fatongia ko e lakanga tauhi. Lakanga tauhi kakai fefine, lakanga tauhi kakai tangata. ʻOku fiemaʻu he fatongia ko eni ʻa e taimi. Ke ʻaki taimi. Toe fakaʻatā mai e siasi ʻa hono pehē. ʻIkai ke hangē ko e kuohili, ke ke toki ʻalu atu pē tokua ʻo ʻai ha appointment ke ke hū atu ki he loto fale. Talamai ʻe he taki, lava leva ʻa hono ke ke fetuʻutaki pe ko e ke ke text, pe ko e ke email, pe ko e ke kiʻi telefoni atu pē koe ki ai, pe ko e mo fetaulaki ha feituʻu. pe ʻoku mo siofaiva, pe ʻoku mo sioʻakapulu, pe ko fē pē feituʻu ʻoku mo fetaulaki ai. ʻE lava lelei ke fakahoko ai ʻa e fehokotaki ko eni ʻo e hoko ko e lakanga tauhi. Hoko e fāmili ko ia ko e konga ia e fāmili ʻoʻou. Ko e hā e lahi taha ʻa e founga te ke fetuʻutaki ai mo ia, ko e fakaʻānaua ia ʻo e ʻaho ni. Ke fakatapuʻi hotau taimi. Ko hono ua, fakatapuʻi hotau talēniti. ʻA e meʻa ʻoku tau poto ai. ʻA e potoʻi ngāue ʻoku tau laukau ʻaki ʻi he ʻaho ni. Fai pē ngāue ia. Ka ʻi ai ha taha ʻoku tangi mai ʻi he uooti ʻo fakafou mai ʻi he palesiteni kaumātuʻa, pe palesiteni Fineʻofa mo e kau pīsopeliki, ko e taimi ia ʻoku fakatapuʻi ai ho talēniti ki he ʻOtua. ʻE lava pē ia kapau ʻe hoko e ʻOtua ko e senitā mo e uho ʻa hoʻo moʻui. ʻE lava pē kapau te tau hanga ʻo ʻiloʻi pea manatuʻi ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke maʻu, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻi he taimi te tau fakahoko ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ko eni, ke tauhi hotau ngaahi fāmili, pea tau toe lava ai ke tokoni ki ha niʻihi kehe, ko e taimi ia ʻe toki ngangana hifo e ngaahi faingamālie, mo e ngaahi lelei, mo e moʻui lelei, mo e ngaahi tāpuaki, ʻo hangē ko e hahau ʻo e pongipongi kiate koe pea mo ho fāmili. Ko e fakaʻamu ia ʻetau laukonga ko ia ʻi he uike ni. ʻUluaki, ke tau hanga ʻo fakatapuʻi ʻetau moʻui. Ke fakamaliʻi ʻa e talangofua, pea mo e feilaulau, mo e fakatapuʻi. Koeʻuhi ko e ngaahi talēniti naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Pea ko hono hoko, ke tau tali lelei ʻa hono fakatonutonuʻi kitautolu. Pea tau toe kumi ki ha niʻihi ke ne hanga ʻo fakamanatuʻi kiate kitautolu hotau ngaahi vaivaiʻanga. Pehē foki e fakamatala ʻa e folofola mo e kau tangata ʻilo, ko e hia lalahi ʻoku tau fai. ʻI he lea fakapilitānia ko e pehē ko e sins of commission, pea mo e sins of omission. Ko e omission ia ko e ʻuhinga ia ko e ngalo pē ia kita ke fakahoko e kiʻi ngāue ko ia. Ko e commission ia ko e ʻilo lelei pē ʻoku hala. Kau fai pē ia. Hanga ʻe he ongo tefitoʻi tokāteline ʻo e ʻaho ni ʻo fakamanatuʻi kia koe pea mo au ʻa e meʻa lalahi ʻe ua ʻoku ta fiemaʻu heʻeta moʻui. ʻUluaki, ke ta hanga ʻo tali lelei e fakatonutonu mei he ngaahi feituʻu kehekehe naʻa tau talanoa ki ai. Pea tau toe fekumi ke fai hano fakatonutonuʻi kitautolu. Ko hono ua, ke tau hanga ʻo fakatapuʻi ʻetau moʻui. ʻUluaki sitepu ko e talangofua, ko hono ua ko e feilaulau, pea ko hono fakaʻosi, ko e icing on the cake ia, ko e tumutumu ia. Ko e laka mai foʻi meʻa ʻe ua ko ia, ʻo hangē ko e lea naʻe fai ko ia ʻe he kiʻi motuʻa Tonga, ʻo hoko ko e taha e kau takimuʻa he siasi ni, Kōlomu ʻa e Kau Fitungofulu, hono fika ua, Vaisi Kahema. Pehē ko e sequential. Pe ko e manga mei he sitepu hangē ko e kaka ko ē tuʻunga. Ke tapu pē ʻo manga ki he foʻi tuʻunga ko ē, pe ko e foʻi rung ko ia hono fā. Pau pē ke u kamata mei he ʻuluaki ʻo kaka hake. ʻUluaki ko ʻeta ako ke u talangofua. Taimi ko ē te u lava talangofua faingofua ʻeku feilaulau. Pea hili ko ē ʻeku lava e feilaulau, faingofua leva ke u hanga ʻo fakatapuʻi ʻeku moʻui. Ko e ʻuluaki lao ia ʻo hēvani e talangofua. Pehē ʻe Siosefa Sāmita, kapau ʻoku ʻi ai ha siasi ʻoku ʻikai ke ne ʻekeʻi ʻa e feilaulau mei hono kāingalotu, ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe he siasi ʻoku ʻi ai ha mālohi ke fakamoʻui e kāingalotu ko ia. ʻI ai mo e fale kuo langa, ʻi ai e kakai tokolahi ʻi māmani mo e ngaahi siasi kehekehe, tapu ange mo e ngaahi siasi ko ia. Nau langa ha ngaahi fale pea nau taku tokua pē ko e temipale. Ka ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ia pe ko e hā koā e meʻa ʻe fai ai. Meimei hangē pē ʻenau hanga ʻo tokangaʻi mo e ngaahi meʻa ʻoku nau fai he ngaahi temipale ko ia, mo e ngaahi falelotu ʻoku nau ʻalu fakauike ko ē ki ai. ʻOku kehe ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi mo ia. He naʻe ʻomai e ngaahi fale ia ko eni, ʻa e temipale ko ia, sino ʻo koe pea mo au, mo e fuʻu fale ʻoku tau ki ai. Naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ia ha sīpinga pe ko ha pēteni ʻo fakatatau ki hono finangalo. Ko e ʻuhinga ke tau aʻusia ai ʻa e ʻuhinga mo e taumuʻa ʻoku tau ʻi heni ai. Hangē ko e lau ko ia ʻa e folofola, ke tau hanga ʻo fulfill a measure of our creation. ʻA e ʻuhinga naʻa tau ʻi heni ai. ʻE kāinga, ko ia pē siʻi honoaki naʻa lafo, te u fakamoʻoni kiate kimoutolu. Kapau te tau hanga ʻo tali lelei ʻa e fakatonutonu mo e ngaahi feituʻu ʻoku haʻu mei ai, te u palōmesi kiate koe, ʻe toe lelei ange hoʻo moʻui. Te ke toe fakamāʻoniʻoniʻi koe. Ko e foʻi lea fakapilitānia ko e refiner's fire. Hanga ʻe he meʻa ko ia ʻo tutu hoʻo moʻui ke ngangana ʻa e ngaahi meʻa ʻuli ko ia ʻo e moʻui ko eni. Pea hili ko ia, pea tau hanga ʻo fesiʻi hotau loto, tau tuku ʻetau fakakaukau, ka tau fai e fakakaukau ko ia ʻa e ʻEiki. Hangē ko ē naʻe hoko ki ai ʻi he ngoue ko Ketisemani, ʻi he taimi naʻa ne tautapa pea tautoʻe ai ki heʻene Tamai, kapau ʻe faʻa lava ke toʻo ʻa e ipu ko eni. Naʻa ne ongoʻi e mafatukituki ʻo e misiona mo e ʻuhinga naʻe ʻi heni ai. Ka naʻa ne fakahoko, koeʻuhi ko e feilaulau fakataipe naʻe fai ʻe ʻĀtama mo ʻIvi, ke lava ke fakahoko ai e huhuʻi ʻo kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku ou ʻoatu kiate kitautolu ʻi he efiafi ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.